Ayan na naman guys, biyahe na naman. Biyahe na naman yung airplane. Bale, paikot lang yan sila guys. Kali crossing to nila dito. Crossing. Yun o, parang crossing lang dito. Pero, paikot-ikot lang yan guys. Paikot lang. Ang bala paikot yan. Lupit. Yan. Bale dyan banda guys. Crossing nila yan. Crossing dito naman papunta yung isa. Yan. Papunta yung isa. Saan yung isa naman dito papunta guys. Dyan papunta yung isa. Dyan paikot doon. Paikot doon.